1. Mose 19, ab Vers 30 haben wir schon gehört. Génesis capítulo 19, a partir del verso 30. Lo hemos leído acá en la iglesia. Und die später diesen Video sehen, können Sie auch den Text verfolgen. Y los que escuchan este video más tarde pueden seguirnos ahí en la lectura. Ja, das ist ein ziemlich seltsamer Text zum Predigen. Das ist der Nachteil, wenn man die Bibel durchpredigt. Es un texto un poco extraño para predicar y esa es la desventaja cuando uno predica la Biblia sin parar, así de corrido. Ist aber auch ein sehr großes Vorteil, dass wir doch in das Wort Gottes immer sehen können, dass, wie Paulus gesagt hat, alle Schriften sind nützlich, um uns den Weg zu zeigen zu den Herrn, aber auch uns zu zeigen, wo wir auch einen Fehler gemacht haben, wo wir zu rechten Weg kommen können. Pero también entonces es un texto muy apropiado que nos recuerda esa verdad que el apóstol Pablo dice, toda la escritura es útil para enseñarnos el camino, para mostrarnos dónde hemos fallado y corregirnos y mantenernos en el buen camino. In diesem Text lesen wir die Geschichte von Lot und seine beiden Töchter nach dem Zerstören von Sodom und Gomorra. En este texto vemos la historia de Lot y sus dos hijas después de la destrucción de Sodoma y Gomorra. Und da haben wir ein Beispiel, das wir gar nicht verfolgen sollten. Y ahí tenemos un ejemplo que nosotros no deberíamos seguir. Ich habe diesem Predigt den Thema gegeben, gehorche sofort. Y le di el tema a este mensaje, obedece ya. Sofort gehorchen. Nicht irgendwie nachdenken, was der Herr sagt. In einigen Situationen müssen wir sofort gehorchen. Andere Situationen verlangen Zeit, um zu klären, welchen Weg genau ich gehen soll. En algunas situaciones debemos obedecer pronto. Otras situaciones requieren de tiempo mientras consideramos exactamente los pasos a dar. Hier sehen wir aber ein Beispiel, wo besser gewesen wäre, wenn Lot sofort gehorcht hätte. Y aquí vemos un ejemplo donde hubiese sido mejor que Lot hubiese obedecido de inmediato. Und das lesen wir in den ersten Vers, Vers 30, y eso lo vemos en el verso 30, dass Lot so spät den Hinweis des Herrn gefolgt hat. Que Lot siguió muy tarde las indicaciones del Señor. Wir lesen, Gott aber zog von Zoar hinauf und wohnte im Gebirge, er und seine beiden Töchter mit ihm. Im Vers 17, in diesem Kapitel, im letzten Teil des Verses, en el verso 17 de este capítulo, en la última parte del verso, lesen wir den Hinweis des Herrn durch die Engel an Lot. Ahí leemos la indicación del Señor a Lot a través de los ángeles. Rette dich auf das Gebirge. Busca refugio en las montañas. Aber da wollte der Lot nicht diesem Weg folgen. Pero ahí no quiso Lot seguir este camino. Und wollte lieber nach dieser kleinen Stadt gehen. Y él prefirió ir a esta pequeña ciudad, namens Zoar, was so gut wie gering bedeutet. La ciudad se llamaba Zoar, lo que significa pequeña. Dachte in diesem Moment, wenn ich auf den Gebirge gehe, dann wird mein Leben in Gefahr sein. Lieber lass mich in diesem kleinen Ort gehen, in diesen kleinen Ort Zoar. En ese momento él pensó, si yo voy al monte ahora,
va a estar mi vida en peligro. Mejor déjenme ir aquí a esta pequeña ciudad. Und wir lesen in diesem Abschnitt, dass die Engel gesagt haben, ja, mach das, aber sofort, weil wir müssen den Befehl des Herrn nachgehen und diese Städte, diese Ebene zerstören. Y le dicen los ángeles, pero apresúrate entonces, ve ahí, porque hasta que estés seguro, vamos a entonces a ejecutar la orden del Señor de destruir este valle. Wir lesen in Vers 21, dass der Lot Angst hatte, auf den Gebirge zu gehen. Aber dank dieser Ängste von Lot, das muss man sagen, wurde diese Stadt, dieser kleine Ort gerettet. Uno debe decir, sí, Lot tuvo miedo, lo vemos en el verso 21, pero gracias a este temor que tuvo Lot, esta pequeña ciudad fue salva, weil die Engel gesagt haben, diese Ort, das du genannt hast, die werden wir verschonen in diesem Gericht. Porque los ángeles dijeron, esta ciudad que tú has mencionado, la vamos a perdonar en este juicio. Ja, von den Fehlern, von den Kindern Gottes kommen manchmal auch Vorteile für andere. De los errores de los hijos de Dios pueden venir ventajas para otros. Das kann auch passieren. Eso también puede suceder. Und jetzt geht doch auf das Gebirge, eigentlich östlich von Toten Meer, wie wir in Vers 30 gelesen haben. Y ahora sí se instala Lot en las montañas al este del Mar Muerto, como hemos leído en el verso 30. Ich habe gesagt in meiner letzten Predigt in diesem Text, dass es konnte sein, dass wenn Lot sofort auf den Gebirge gegangen wäre und vielleicht westlich und nicht östlich von den Toten Meer auf den Gebirge gegangen wäre, hätte er wahrscheinlich den Abraham getroffen. Ja, sein Onkel. Da wäre er auch in Sicherheit gewesen. Und nicht nur das, seine Tochter hätten auch wahrscheinlich Männer gefunden, dass sie heiraten konnten. Si Lot hubiese seguido la indicación inmediata de los ángeles, quizás se hubiese encontrado con Abraham, que también estuvo en las alturas, en los montes, y hubiese estado en seguridad desde el principio, y hasta sus hijas hubiesen encontrado esposos con quienes casarse. Weil wir lesen genau, dass in Vers 27 der Abraham genau am nächsten Tag nach dem Gericht auf den Berg war und hat den ganzen Tal, diese ganze Ebene gesehen. Porque vemos en el verso 27 que al día siguiente Abraham llegó a las alturas de los montes y vio ese valle completo que había sido destruido. Was wäre gewesen, wenn? ¿Qué hubiese sucedido si? Das ist ein Satz, mit dem die Historiker manchmal spielen. Esa es una frase con la cual los historiadores a veces juegan. Und das ist immer interessant, danach zu denken, was wäre gewesen, wenn? Y siempre es bien interesante pensar en esta frase, ¿qué hubiese pasado si? Was wäre gewesen, wenn vor 175 Jahren diese Pfarrer von der evangelischen Kirche nicht an die Gründung der evangelischen Gesellschaft gedacht hätten? ¿Qué hubiese pasado si aquellos pastores de la iglesia evangélica no hubiesen pensado en fundar la Sociedad Evangélica para Alemania? Das werden wir auch ersten Sonntag in September in Radevormwald feiern. Eso también vamos a celebrar el primer domingo de septiembre en Radevormwald. Aber was wäre auch gewesen, wenn diese Prediger
aus Essen nicht hier nach Gelsenkirchen gekommen hätte oder wäre, si ese predicador que estaba en Essen no hubiese venido aquí a Gelsenkirchen, der hat mit 2 Hauskreise angefangen. Él empezó con 2 estudios bíblicos en casas, aquí en Gelsenkirchen. Einmal hier an die Bochumer Straße und Wichhagen. Un estudio bíblico estaba aquí en la Bochumer Straße y la Wichhagen. Die Ecke da, wo Kalle jeden Samstag Tratate verteilt. Allí en la esquina donde Kalle está siempre repartiendo tratados todos los sábados. Genau da hat ein Hauskreis angefangen. Und dieser Hauskreis vor 150 Jahren wurde diese Gemeinde, wo wir jetzt sind. Y ese pequeño estudio bíblico se convirtió en esta iglesia donde nosotros estamos. Habe mit Michael am Freitag mich getroffen und dann habe ich ihm gesagt, und was wäre gewesen, wenn du nicht hier geblieben wärst? Y le decía, ¿y qué hubiera pasado si no te hubieras quedado aquí? Wenn der Michael woanders vielleicht eine Arbeitsstelle gefunden hätte, das kann immer passieren. Si Michael hubiese encontrado un lugar de trabajo en otro lugar, eso siempre puede pasar. Aber es ist vielleicht ein bisschen dumm, daran zu denken, was wäre gewesen, wenn, weil das ist nicht so passiert. Pero quizás es un poco torpe ponerse a pensar en eso. ¿Qué hubiera pasado si? Porque la cosa es que no pasó así. Die Realität ist, dass wir jetzt hier sind, dank den Herrn. La verdad es que nosotros ahora estamos aquí, gracias al Señor. Und es gibt immer eine Art Kette von Ereignissen, die uns irgendwie voranbringen. Y hay una cadena de sucesos que siempre nos llevan hacia adelante. Und in diesen Ereignissen können wir die Hand des Herrn merken. Y en esa línea de eventos siempre podemos ver la mano del Señor. Was ich hier auch über Lot sagen muss, lo que debo decir acerca de Lot aquí, ist, dass von Angst immer getrieben wurde. Es que él siempre fue impulsado por el miedo. Erstmal hatte Angst, auf den Gebirge zu gehen. Primero tuvo miedo de ir al monte. Jetzt hat Angst, in dieser kleinen Stadt zu wohnen. Ahora tiene miedo de vivir en esta pequeña ciudad. Meine liebe Geschwister, Angst ist kein guter Berater. El miedo no es un buen consejero, amados hermanos. Deswegen sagt uns der Herr, und heute habe ich in unserem Schaukasten gelesen, danke, Bibel, Jesaja 41:10. Por eso dice la palabra, y lo leía esta mañana ahí en la vitrina de la iglesia, gracias a Berbel, en Isaías 41:10. Fürchte dich nicht, denn ich bin bei dir. No temas, pues yo estoy contigo. Habe keine Angst, denn ich bin dein Gott. No tengas temor, porque yo soy tu Dios. Ich stärke dich, yo te fortalezco. Ja, ich helfe dir. Sí, yo soy tu ayudador. Ja, ich halte dich mit der Rechten meiner Gerechtigkeit. Sí, yo te sostengo con la diestra de mi justicia. Und das ist das Wort des Herrn für uns. Es ist sehr interessant, wie der Herr zu uns als Gemeinde in den letzten Jahren gesprochen hat. Es muy interesante cómo el Señor nos ha hablado a través de los últimos años como iglesia. Und das war für mich eine Aufgabe, was mich den Herrn gegeben hat, nach ein Jahr Predigen eine Zusammenfassung zu machen. Y eso es una tarea que me dio el Señor también, después de predicar un año, hacer un pequeño resumen. Und ich staune immer, wenn ich diese Zusammenfassung mache, was der Herr zu uns geredet hat. Y siempre me sorprendo, después de hacer ese resumen, lo que el Señor nos ha hablado. Es gibt viel Hoffnung in diesen Worten des Herrn.
Es gibt diese Verheißungen, fürchte dich nicht, denn ich bin bei dir. Hay esas promesas, no tengas temor, porque yo estoy contigo. Manchmal werden wir natürlich ein bisschen Angst haben, Zweifel haben, aber trotzdem dürfen wir vorangehen im Namen des Herrn. A veces vamos a tener temores, vamos a tener dudas, pero a pesar de eso debemos ir hacia adelante en nombre del Señor. Wenn wir davon bewusst sind, wir gehen auf den Wegen des Herrn. Wir tun, was der Herr von uns verlangt. Cuando estamos conscientes de que estamos yendo en los caminos del Señor y estamos haciendo lo que Dios espera de nosotros. Aber Lot ging weiter und wohnte in einer Höhle, wahrscheinlich in einem verlassenen Weinlager. Pero Lot sigue su camino y vivió en una cueva, muy probablemente en una bodega de vinos abandonada. Es interessant, in Qumran am Toten Meer wurden diese Rollen von den Toten Meer gefunden in einer Höhle. Und da sind diese Behälter, die auch für Wein gebraucht wurden. Y ahí están estos recipientes que también eran usados para preservar el vino. Nur, dass da drin die Schriftrollen gefunden wurden durch eine Hirte. Das war im Jahr 1947 ungefähr. Es interesante allí en las cuevas de Qumran, a las orillas del Mar Muerto, se encontraron estos rollos del Mar Muerto en una cueva, en esos recipientes de vino. Solo que no encontraron vino ahí, sino que encontraron los escritos del Mar Muerto. Eso sucedió en el año de 1947. Das ist sehr interessant, weil überleg mal, jetzt sind diese großen Städte, Sodom und Gomorra und wahrscheinlich andere Dörfer in dieser Ebene zerstört. Die Einwohner sind alle gestorben. Considérenlo, estas dos grandes ciudades fueron destruidas y algunos pueblos alrededor también. Und wahrscheinlich hatten sie diese Höhlen, die haben genau dafür gebraucht, um einiges zu lagern. Da war ein bisschen kühl in einer Höhle. Das ist wie ein Gefrierschrank für uns heutzutage. Sin duda que la gente de estos pueblos que ahora han muerto todos, tenían en estas cuevas sus lugares donde guardaban algunas provisiones. Pues era frío, era como tener su refrigerador ahí. Es kann sein sogar, dass diese Höhle schon den Lot gehörte. Puede ser incluso de que esta cueva ya le pertenecía a Lot und dass selbst seine Vorräte da hatte y que él mismo ya tenía ahí algunas provisiones. Hauptsache, sie sind auf Wein gestoßen. Lo importante es que encontraron vino por ahí. Und dann hatten die Tochtern diese Idee. Y entonces las hijas tuvieron esta idea. Und die Nachkommen von Lot werden dann auch seine Wege gehen, statt die Wege des Herrn. Hätten sie, wie wir in Sprüche 3,5 gelesen haben, auf den Herrn vertrauen. Y entonces estas jóvenes van a seguir sus propios caminos. ¿Qué hubiese pasado si hubiesen confiado en el Señor, como leímos en Proverbios 3,5? Und jetzt kommen wir wieder zu diesem Satz, was wäre gewesen, wenn? Y ahora vamos otra vez a esta frase, ¿qué hubiese pasado si? Aber das ist kein Trost jetzt für diese Menschen, pero no hay consuelo ya para estas personas. Wir können uns auch vielleicht die Frage stellen, in 4. Mose Kapitel 14, quizás nos podemos hacer la pregunta, Números Capítulo 14, da wo der Herr den Volk Israel gesagt hat, nach die Erkundung von Jericho oder von Kanaan haben die Kundschafter gesagt, ja,
obwohl da Riesen gibt, wir können dieses Land für den Herrn, für unser Volk nehmen. Mindestens das haben Caleb und Joshua gesagt. Después de que exploraron la tierra, dijeron por lo menos Josué y Caleb, sí, nosotros podemos conquistar esa tierra, aunque haya gigantes en ella. Aber die Mehrheit, 10 von 12, pero la mayoría, 10 de 12, haben gesagt, nein, das werden wir nicht schaffen. Eso no lo vamos a lograr, dijeron la mayoría, 10 de 12. Da merkt man, dass die Demokratie nicht immer ganz richtig ist. Ahí se da cuenta uno que la democracia no siempre tiene la razón. Die Mehrheit haben gesagt, nein, das geht nicht. La mayoría dijeron, no, eso no se puede hacer. Was wäre gewesen, wenn sie sofort gehorcht hätten und das Land eingenommen hätten? ¿Qué hubiese pasado si esos hubiesen obedecido de inmediato y hubiesen tomado la tierra? Sie hätten mindestens nicht 40 Jahre in die Wüste geblieben. Por lo menos no se hubieran quedado 40 años en el desierto. Sogar Mose durfte nicht mehr in das Land. Incluso Moisés se quedó fuera de la tierra prometida. Liebe Geschwister, es ist wichtig, dass wir auf die Stimme des Herrn hören und ihm gehorchen. Amados hermanos, es importante que escuchemos a la voz del Señor y le obedezcamos. Es gibt viele Sachen, die wir jetzt zum Beispiel über unsere Geschichte als Gemeinde denken können. Hay muchas cosas en las cuales nosotros podemos pensar acerca de la historia de nuestra iglesia. Aber der Herr sagt uns in Jesaja Kapitel 43, Vers 18 bis 19, pero el Señor nos dice en Isaías 43, versos 18 al 19, Denkt nicht an das Frühere, no piensen en lo pasado, und auf das Vergangene achtet nicht, und no piensen tampoco en lo que ya sucedió. Siehe, ich wirke Neues. Miren, yo estoy haciendo algo nuevo. Jetzt spross es auf. Ahora se está manifestando. ¿Erkennt ihr es nicht? ¿No lo ven? Ja, sagt den Herrn, sí, dice el Señor, ich lege durch die Wüste einen Weg. Yo hago un camino en el desierto, Strome durch die Einöde, Corrientes en la soledad. Der Herr tut etwas Neues, auch mit uns, liebe Geschwister. El Señor está haciendo algo nuevo, también con nosotros, amados hermanos. Bei der Geschichte muss man immer die Zusammenhänge sehen. En la historia tiene que ver uno siempre las interconexiones. Und ich habe euch auch gesagt, y yo también les he dicho, wäre euch nicht gewesen, die Stadtmission Gelsenkirchen-Neustadt, wären wir mit Lucy nicht hier in Deutschland wieder. Oder mindestens nicht hier in Gelsenkirchen. Yo ya les he dicho, si no hubiese sido la iglesia misión a la ciudad, nosotros con Lucy no estuviésemos otra vez aquí en Alemania, o por lo menos no aquí en Gelsenkirchen. Ich erinnere mich, da gab es eine Gemeinde in Rheinland-Pfalz, als wir nach Guatemala 2006 gegangen waren. Me recuerdo que había una iglesia en Rheinland-Pfalz cuando estábamos regresando a Guatemala, die Interés an uns hatte, que tenían interés en hablar con nosotros, als Pastoren, como pastores. Damals habe ich gesagt, nein, ich habe jetzt keinen Platz für ein solches Gespräch. Y entonces le dije, ahora no tengo espacio para un diálogo así. Es war für uns schon entschieden, wir gehen nach Guatemala, wir nehmen uns diese Zeit in Ruhe, wie lange der Herr möchte.
Era claro para nosotros, nos vamos a Guatemala, nos tomamos este tiempo en calma, todo lo que el Señor quiera. Und natürlich war in meine Gedanken, als ich auch in Guatemala war, vielleicht rede ich wieder mit den Geschwistern in Rheinland-Pfalz. Y por supuesto en mi cabeza se me ocurría cuando estaba en Guatemala, quizás hable con los hermanos de allá de esa ciudad de Rheinland-Pfalz. Stattdessen kam ich zweimal zum Besuch hier zu euch, dank die spanisch sprechenden Geschwistern. En vez de eso, vine 2 veces a visitarles por aquí, gracias a los hermanos de habla hispana, die hier sich Samstag getroffen hatten, que se reunían aquí los días sábados. Ja, und 2018, da war dann die Klarheit von den Herrn. Wir sollen mal gemeinsam gehen. Y en el 2018, entonces el Señor nos mostró claro, caminen juntos este camino. Das ist unsere Geschichte, das ist Teil unserer Geschichte. Eso es nuestra historia, es parte de nuestra historia. Und wir sehen immer den Herrn mit uns. Y vemos siempre al Señor con nosotros. Gott hat uns nicht vergessen. El Señor no nos ha olvidado. Dice Spruch für dieses Jahr, du bist ein Gott, der mich sieht. Esa palabra para este año, tú eres el Dios que me ve. Das ist eine Wahrheit für uns, meine liebe Geschwister. Esa es una verdad para nosotros, amados hermanos. Das ist mein Predigt für unsere Jahresfest. Esta es mi predicación para nuestro aniversario. Da wir nächsten Sonntag unser ehemaliger Pastor Dieter Kastetter hier am Predigen haben werden und vieles erfahren werden, wunderschöne Sachen. Und vor allem achten wir darauf, was der Herr uns noch zu sagen hat. Vamos a vivir muchas cosas lindas. El próximo domingo el hermano Dieter Kastetter estará predicando acá y vamos a compartir tiempos lindos y sobre todo estemos atentos a lo que Dios aún tiene por decirnos. Wir sind diesen Weg gegangen, hemos venido juntos en este camino. Für einige war ein langer Weg, für andere vielleicht nicht so lang. Para unos ha sido un camino largo, para otros quizás no tan largo. Die Gemeinde selbst hat einen Weg von 150 Jahren hinter sich. La iglesia misma ya tiene un camino de 150 años detrás de sí. Aber wir dürfen, liebe Geschwister, nach vorne schauen, pero nosotros podemos mirar hacia adelante. Lass uns auch mit Hoffnung in die Zukunft sehen. Der Herr ist mit uns. Wer kann uns von der Liebe des Herrn trennen? El Señor está con nosotros. ¿Quién nos puede separar del amor de Dios? Wir sind Teil dieser wunderbaren Geschichte. Nosotros somos parte de esta historia maravillosa. Lass uns in Gebet uns auf den Herrn wieder vertrauen. Encomendémonos una vez más en oración a las manos del Señor. Ich bitte euch dafür aufzustehen. Les pido que se pongan de pie para ello. Lieber Vater im Himmel, du bist gut, du bist treu. Und das dürfen wir feiern. Und das feiern wir jeden Sonntag. Señor, tú eres bueno y eres fiel. Y eso lo podemos celebrar. Y eso lo celebramos cada domingo. Und ganz besonders, Herr, in diesem Monat feiern wir deine Treue zu uns. Y especialmente en este mes celebramos, Señor, tu fidelidad para con nosotros. Wir danken dir auch für die Gäste, die nächsten Sonntag hier eintreten werden. Gracias, Señor, por los invitados que van a venir la próxima semana. Wir beten, dass du auch sie segnen kannst, da wo sie sind, wo sie auch ein Licht für dich an die Menschen sein dürfen. Pedimos que los bendigas a ellos también, ahí donde están siendo luz para las personas alrededor de ellos. Und schenke du uns, dass wir, Herr, uns in dich freuen können. Und danke für deine Gegenwart, Mitte unter uns. Y gracias, Señor,
por tu presencia en medio de nosotros. Wir danken dir auch für alles, was wir vorhaben mit Programm, mit Zeugnisse, ja, Erfahrungen. Te damos gracias por todo lo que tenemos planeado, Señor, en cuanto al programa y testimonios. Und das alles wollen wir für deine Ehre tun. Y todo esto lo queremos hacer para tu gloria. Wir gehen, Herr, unter deinen Segen heute. Vamos, Señor, bajo tu bendición el día de hoy. Die Gnade des Herrn Jesus Christus und die Liebe Gottes und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch allen. Que la gracia del Señor Jesucristo, el amor de Dios y la comunión del Espíritu Santo sea con todos vosotros. Amen. Amen. Gott segne euch und danke für die heute auch mit der Vorbereitungen helfen werden.